saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwate kĩwĩo kyaku kyendee kwĩtha kĩ kya kwaĩla na kya kwendeesya. Ĩĩ nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende kwa nzĩa ya meko. Twĩ na maũvoo maingĩ tũkũnenga kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, na aa nĩ amwe katĩ wa asu. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mutinda Mule easya Kioni atũmĩka nĩ Mũsumbĩ Ruto kũanĩa ũlei, ĩndĩ ũlei yĩ na ngwatanĩo. Kindiki easya silikalĩ nĩkũthũkũma onthe na nĩkwenda kũthũkũma na Kalonzo Musyoka. Ene nthĩ Makueni measya nĩmambĩĩe kwona kyeni kya ũthũkũmi, ĩndĩ sivitalĩ sietewe ndawa. Mũsyĩ ũmwe Kangundo wenda ũtethyo wa kũthyũmũsya mwana woo manaminĩe mbesa ũitinĩ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya, twambĩĩa na ĩkũlyo yitũ. Ve vata mũtongoi wa Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, o tondũ atongoi silikalĩnĩ matongoew'e nĩ mũnini wa mũsumbĩ Kithure Kindiki makwendekethya? Ve vata wa mũtongoi wa Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, o tondũ atongoi silikalĩnĩ matongoew'e nĩ Professor Kithure Kindiki mekwendekethya? Ũtũmani waku kwĩsĩla 23915 na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye Mũtongoi TV. Twambĩĩsye maũvoo maitũ, mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule nĩwaweta kana mũandĩki mũnene kyamanĩ kya Jubilee Jeremiah Kioni nĩwe ũkũtũmĩka nĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto kũvalaany'a ũmwe wa ũlei, na nĩwaĩlĩte kũeka kũlikya mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua ũtetinĩ wake wa nzukũ na nzeke. Mule nĩwalũlũmĩĩlya ũlei ungu wa United Opposition nũkwatanĩte nginya mũthya kĩeleelonĩ kya kũmwĩnũkya Mũsumbĩ Doctor William Ruto na kũmũtw'ĩkĩthya wa term ũmwe mwakanĩ wa 2027, na mawoni ma Kioni maĩlĩte kwoswa ta mo mawoni ma kyama kya Jubilee. Eweta kana savalĩ ĩĩ ũlei na nthĩ nima ũsyaĩĩsye mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka kũtangĩĩa Kenya. Benjamin. Mule nĩwaweta Kioni yu etũmĩka nĩ silikalĩ ta agent kũtata kũaany'a ũlei, vala walũmĩlĩĩlya mawoni ma Kioni kana amwe ma ateti ma United Opposition methĩĩtwe mayĩvaasw'a nĩ silikalĩ ta mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua. Aiweta asu nĩ mawoni ma Kioni we mwene, ĩndĩ ti mawoni ma kyama kya Jubilee, na nĩ nzeke na nzukũ itesa kũĩkĩĩka nĩ mũndũ o na wĩva. Comments sya Mheshimiwa Kioni syake ta mũndũ, ti sya kyama kya Jubilee. Na Mheshimiwa Kioni no twĩsa ũmũ challenge. Eneena kuma kwa point of view yĩkũ? Na nĩkwatya ĩwe mũtũme oke ũvalaany'a United Opposition, aeke ilĩĩla Gachagua. Kwoou a deal na issues syake na ta kĩmũndũ, na imanya andũ ĩmaumie ku kwa nzeke itatũtethya. Ona ndyaĩle ntha ndyananga ĩsaa yenyu na yakwa ya ũsũngĩa mũndũ ũtesĩ kũla tũendete. Kwoou, isu ĩnaĩ comments syake ta mũndũ, sinaĩ comments sya kyama kya Jubilee. Mũyumbe wa Matũngũlũ nĩwalũmĩlĩĩlya ũlei ũkwatene ta nguluu na ũyĩsa ũtilikana o na vanini. Nĩwaweta United Opposition yĩvangĩte nesa, metho onthe masyaĩĩsye kwosa ũsumbĩ wa mwaka wa 2027 na kũmũtw'ĩkĩthya President William Ruto mũsumbĩ wa mbee va Kenya kũthi term ũmwe. Asu ĩ mathethi meenda United Opposition ĩsambaritĩke nĩ kana makwate mwanya wa kũaany'a Kenyans mũno. Na kĩla kĩũthĩny'a mathethi aa nĩ kana meikũelewa strategy ĩla ĩvo. Ĩno ĩ strategy ya kũminana syĩndũ imwe kwĩ tene, nũndũ ĩtwĩsĩ vala tumĩte, vala tũendete, na vala tũenda kũtwaa Kenyans. Kwoou nzeke ila syĩvo atĩ United Opposition nĩ mbaanu. Eka ngũtavye nesa, mwana-a-asa, nĩmeeteelanga. Raundi ĩno ala twĩ ikonĩ, tũiũtila mwaki na tũiĩkĩa kyaa. Twĩvuva ngũ ndũmu sya kũkomboa Kenya. Ĩngĩ, mũyumbe ũũ nĩwalũmĩlĩilye ũsumbĩ wa mwaka wa 2027 wĩ mokonĩ ma Kalonzo, na no nginya ene nthĩ na mũno mũno amũika mose ĩvuso oyu meyandĩkĩthye kwa wingĩ ta akũni ma kura, ĩseso yĩla ĩtwaĩw'e kwa oyu nĩ nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC. Kethwa ndwaaosa kula, yĩĩ nĩ ĩvinda yaku ya kwĩyĩandĩkĩthya ta mũkũni wa kula nĩ kana tũiya ngathĩ ya ũsumbĩ wa Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Tũi celebrate ũsumbĩ wa Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Ndũkaae nthoti ĩtwe nza. Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka akasinda Ruto kwakya. Ruto akakũna nthĩ vesoleka mũndũ kwakya tene. Ĩngĩ nĩwathingĩlĩĩla ona ũteti wa kĩvĩla kya MCA kũya Mumbuni North nĩ kauntinĩ ya Masakũ. Kyama kya Wiper Patriotic Front nokyo kĩkũkũma kĩvĩlanĩ kĩĩ, na ĩleve ĩkaneena nesa mũthenya kete me kura ii syavika matukũ 27 ma mwai wa 11. Ve andũ aingĩ me na ndeto syĩ kĩvathũkany'o ĩũlũ wa Mumbuni, na already ĩyo kwĩ NEC ya kyama kitũ kya Wiper, na mikakati na strategy sya kwosa kĩvĩla kya Mumbuni syĩ ĩũlũ mũno. Tũkomanĩe ĩlevenĩ. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki easya kana nũkũendeea kũsukumĩĩa wĩananu wa maendeeo kĩla vandũ vaa Kenya, aikũlya nĩ kenda ũteti wa mbaĩ ũthele na Kenya kwĩmĩa ũmwe kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Aineena na atongoi kuma kauntinĩ ya Kitui ũmbano ũla wĩ kwake kũya kauntinĩ ya Tharaka Nithi, Kindiki nĩwathingĩlĩĩla kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyĩyumĩtye kũthũkũma na atongoi onthe vamwe na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, na Akenya onthe. Boniface. Akomanĩte na makili ma ene nthĩ kuma kauntinĩ ya Kitui, mũsyĩ kwake kaunti ya Tharaka Nithi. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaweta kana silikalĩ nĩkwenda ũsukuma wĩananu wa maendeeo isionĩ syonthe sya nthĩ ĩno ya Kenya, vailana na ũteti wa kĩmbaĩ kana wa kũaany'a ene nthĩ. Serikali haichaguliwi kuhudumia chama, haichaguliwi kuhudumia kabila, haichaguliwi kuhudumia dini, inachaguliwa kuhudumia watu wote katika taifa. Na mimi kwa siku ile nimekuja pale Kitui niliwaambia, haijalishi, mimi najua wengine wenu 2022 mulipigia Rais Ruto kura, na wale wa mlimpigia kura, Rais Ruto anasema asante. Na sisi zote ambao tuko katika utawala huu tunasema asante. Vile vile najua kuna wengine wenu ambao kupitia uamuzi wao wa kidemokrasia walipigia watu wengine kura, na nikawaambia hiyo isitumike ati kwa sababu hawakupigia William Ruto kura, ati sasa ile sehemu ambayo kura ya William Ruto haikuwa mingi kuliko mpinzani wake, ati hiyo sehemu itengwe kimaendeleo. Ĩngĩ nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwaweta kana silikalĩ nĩvingũĩte mĩomo kũthũkũma na atongoi onthe, vamwe mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, vate kũsisya mĩvaka ya syama, mbaĩ kana o isio, kwondũ wa ũseo wa mwene nthĩ. Mimi bado najaribu namna hii, namna hii. Bado hata ule ndugu yangu, I have not given up. Yeah, I've not given up. Namna hii tu, don't worry, msiwe na haraka. Namna hii, namna hii, namwambia kuja tusaidiane sasa. He's a good man, decent man. Sasa wanaenda kumfundisha mambo ya matusi, mambo ya ukabila. Na he's a good man. So mimi msijali, yeye ni wakili kama mimi. Yeye ni msomi. Yeye ni mtu organized. Yeye ni mtu ya kanisa. Aendeea na ũvũthĩĩsya ũneeni wa atongoi kuma ngalĩkonĩ ya ũlei, eweta kana isio syonthe nĩsiũkwata maendeeo vate kũsisya ũndũ ene nthĩ makũnĩte kura nthĩnĩ wa ũsakũani mũvĩtu wa mwaka wa 2022. Na wale wanashindana na sisi watakuwa na siku mrefu, ile siku ya campaign. Watakuwa na very long day. Because they have nothing to show. Mimi nitakuwa na mambo yangu ya kujitetea. Wale wengine watasema nini? Si ni story? Si ni kelele? Si matusi? Wengine walikuja wakawaambia, "Nyinyi watu ya Kitui, kura yenu ilikuwa kidogo." Tumeanza kukarabati barabara za Kitui Town. Ni kweli, si kweli? Tumeanza kuunda barabara za Kitui Town. Tuwe na town yetu ya Kitui ikiwa town safi, a nice and clean town of Kitui with good roads, with good electricity, with a good stadium, with a good airstrip. That is how you prepare Kitui in future to become a city. O ta ũu nũendee na kũolota ĩmwe ya mĩlati mĩnene ĩla silikalĩ nene ĩendee na ũvanĩa na ĩngĩ ĩkĩte nthĩnĩ wa kaũntĩ ya Kitui. Vainengane ngelekany'o na waki wa kĩwanza kya Ithokwe kĩla kĩtũmĩte ilovia mbingĩ na kĩkwĩthwa kĩitũmĩwa kwa ũtanĩa sikũkũ ya Mashujaa kana ngũmbaũ sya Kenya. Stadium nzuri. The whole of Kitui County hatukuwa na stadium nzuri. Lakini sasa, kwa sababu ya hii sherehe, tumepata stadium nzuri ya kimataifa ambaye labda hata kama ingejengwa, labda ingejengwa baadaye kidogo, lakini tuko na Mashujaa Day, tumeharakisha hiyo stadium, iko karibu kumalizika, imebaki mambo kidogo, na itagharimu serikali ya Kenya shilingi milioni 800. Tunatumia 150 million to upgrade Ithookwe Airstrip ndio iwe inatumika sio tu kwa siku ya Mashujaa. Sasa wageni wanaweza fika Kitui kwa ndege, na wananchi wengine wale wanataka kuitumia watumie, na vijana wetu wachache wanapata kazi pale. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwavingũa nzama ya mbee ya ũkunĩkĩli wa masavu ma silikalĩ, Machakos County Audit Committee, ayasya kana kĩĩ nĩ kũĩkĩĩthya ũtheu na ũĩkĩĩku ũthũkũminĩ wa malĩ ya mwene nthĩ. Ngavana Wavinya nĩwaĩkĩĩthĩsya nzama ĩĩ kũmĩkwata mbau vamwe na kũĩkĩĩthya nĩyĩyĩũngamĩe kũtwaĩsya ũthũkũmi wayo ũndũ vaĩlĩte. Brian. Aineena kavindanĩ kala wanengane ngĩlĩ ya wĩa nzama nzaũ ya kwĩka masavu ma ilovia sya kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti aweta nzama ĩĩ yĩthaa yĩ ya vata kũthoima na kũnengane livoti ya ũthũkũmi wa kaũntĩ. Aiweta kana vai ũmwe ũiĩtwe ũtee kana ũtaĩlĩte kũkunĩkĩlwa nĩ nzama ĩĩ ũthũkũminĩ wa kaũntĩ. No one, including myself, is above the law. Ladies and gentlemen, this is why today's event matters. The Machakos Audit Committee we are inaugurating today will serve as the internal watchdog of this county government. It will scrutinize our financial operations, test the strength of our internal controls, and shine a light on any shadow of misconduct. Mwanyanĩ ũũ Wavinya aiweta kana kĩĩ kĩnenga mwanya ilovia sya kaũntĩ mĩvĩanĩ yonthe kũtũmĩka ũndũ vaĩlĩte na kũsukumĩĩa athũkũmi onthe kũthũkũma kwa ũlũngalu. We are not just unveiling a committee today. We are sending a message. A message of accountability, transparency, and zero tolerance stance on misuse of public resources. This is a new era, an era where every coin will be accounted for, where integrity won't just be expected, but it will be enforced. Wavinya aiweta kana ona kwĩthĩwa nzama ĩĩ yaĩle ũvikya livoti kwĩ ngavana, aiya wandanĩ kana yĩna ũthei wa kũthũkũma yĩyũngamĩte vate kũlikĩlwa na kĩla livoti yanengana ĩkosawa na ũito. The law says the committee reports to the governor, but this committee will not take instructions from me or anyone else. His independence is non-negotiable. His findings will be respected. His reports will be acted upon. We would want the resources that the county generates and that it's given through the central government to be effectively and efficiently used for the benefit of the people of Machakos. And therefore, it will be our pleasure when we look at our efforts and our contribution in another 2, 3 years' time to see that there is a difference. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Myaka ĩtatũ ya ũtongoi wa ngavana wa kaũntĩ ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, ene nthĩ ma kaũntĩ ĩsu nĩmaweta vena kyeni nthĩnĩ wa mĩvĩa ĩmwe, ta ũla wa malelũ, kĩsomo na ũĩmi, ĩndĩ mayenda kĩthito mbeange kwĩkĩwa mĩvĩanĩ ya ũiiti vamwe na ũvangi wa masoko. Mũvĩanĩ wa kĩsomo, nĩmaweta vakuvĩ kĩla sukulu nũkwatĩte ilasi sya ECD vamwe na matambya manene ala mekĩtwe mũvĩanĩ wa nĩma, ĩndĩ nĩmendaa masivitalĩ ma kaunti kũkwata ndawa kuma mũvĩanĩ wa ũiiti, namo masoko kũvangwa na kũnewa myanya ya kũtũnyia. Ken. Richard Mũlo Mũsyoka nĩ ũmwe wa ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni vaa aitalĩla moalyũku ala makũsĩtwe nthĩnĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o ya ũthũkũmi wa kaunti ya Makueni na ũndũ kũla kwĩna maweku kũtonya kwaĩlw'a. Kũ malelũ ĩvindanĩ ya tene mayatemawa, lakini oyu nĩ mateme, nĩtũkwona me mateme nĩ maseo, na nĩtũũvĩtĩla nesa, more especially ithyĩ ta andũ ma mota. Oteo kwĩ o kũndũ kũmwe kũtialĩte, kwĩ o Ngongo, kwĩ o Maliko. Kũu nĩtũvoya the county government wĩnthĩe ĩishirikiana na andũ ma Makueni, wĩnthĩe malelũ asu maseũvw'a kũla kũtialĩte. Kala kangĩ nĩ ũiiti. Ũiiti tũkwona ũendee nesa, matakĩtalĩ nĩ aandĩke na nĩkũthũkũmĩtwe, lakini ve o vandũ vanini vatialĩte nthĩnĩ wa ũiiti. Tĩkwenda matakĩtalĩ mongelangwe na syĩndũ ta ndawa wĩnthĩe nĩsyooka kwa wingĩ at the right time, na maũndũ nĩmasonganga nesanga. Kĩla kĩngĩ nĩ ĩũlũ wa ECD centers. Nĩtũkwona almost kĩla sukulu wĩna ECD center, kwĩ o kũmwe kũtialĩte. Twĩvoya the county government of Makueni yongelange alimũ na yongelanga ECD centers kwa wingĩ. Kũvikĩĩanĩ vandũnĩ vau, nĩtũkwasya Mutula Kilonzo Junior nũthũkũmĩte, nĩ mũtongoi, nĩwĩkasĩte. Tĩmũnenge time myaka ĩla yatiala aminũkĩlĩĩlye. Charles Muthoko nĩwe mũnene wa atandĩthya ma mboka sokonĩ sya kaunti ya Makueni na akĩelesya ona kwĩtha makũsĩte moalyũku maĩlu mĩvĩanĩ ĩĩ ĩngĩ, mũvĩa wa ũvangi wa masoko vethĩĩtwe na thĩna mũno ĩvinda andũ nthũkũmana namo ma masoko ta wa Kibwezi kũkosa kĩwanza kya kũtũnyĩa vamwe na kĩwanza kya ngalĩ ila syĩ mũvĩanĩ wa ũvangi wa masoko. Thĩna ũla wĩ vaa Kibwezi wĩ Kambu. Thĩna ũla wĩ vaa Kambu wĩ Wote. Na ve kĩndũ tũvoyete matukũ maingĩ mũno, na nũndũ nĩkũnasakũaniwe nzama sya soko. Soko ii sitũ syekalile ta kũndũ kũkaa kũĩthĩw'a mbũi. Mũndũ ambĩĩa project ya ngũlũe, ailesya ithũka sokonĩ. Mũndũ ambĩĩa project ya mbũi, ailesya syũke sokonĩ. Yu andũ ala tĩũvangavana namo tĩvambana na mbũi. Mbũi singĩvĩte kĩla soko, na nĩtĩandĩkĩte valũa mbingĩ mũno ikavika ovisinĩ wa ngavana, ikavika vala syaĩlĩte, na ĩndĩ kotaaĩsa ũkwata jibu, kotĩsĩ kana ĩvalũa itavikaa, kana ivikaa ikalea ũmũvikĩa. Kũina thĩna mũnene vyũ wa indo sokonĩ Makueni kaunti yonthe. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlĩi Mũlinge. Atongoi ma mũika kauntinĩ ya Mombasa nĩmakũlya nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC kũĩkĩĩthya kana ĩseso ĩla yĩendee ya ũandĩkĩthya wa kula nĩyeethĩwa yĩ laisi kwĩ amũika na kũĩkĩĩthya nĩyamavikĩa isionĩ nĩ kana namba nene kwĩyandĩkĩthya. Maineena na Mũtongoi TV, nĩmakũlya amũika kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ ũndũ nĩ nzĩa ya kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata ũtongoi na mawalyũku ala methĩĩtwe mayũkitĩa kwa ĩvinda yĩasa. Angela. Maineena kwa nzĩa yĩ mwanya na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi, amũika aa nĩmaweta kana yu nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC nĩyaĩlĩte ĩkĩĩthya kana ĩseso yĩĩ yĩ laisi na kũtwawa isionĩ nĩ kana kũvikĩa namba nene ya amũika, o ta ũndũ Nicholas Nziuko, mũtongoi wa amũika vaa kauntinĩ ya Mombasa, ũkũelesya. Nĩnĩsĩ ve na thĩna mũnene nũndũ wasisya vaĩla civic education yĩnekwa nesa kwa ground, na wasisya pia vaĩla devolved system, kana kula ikatwawa kũya mashinani, andũ matonya kwosa kula mei no maendie kwa ĩla ovisi mũnene wa IEBC vala wĩ. Lakini pia ta kaunti ya Mombasa ithyĩ ta amũika twĩ in process. O na yu numĩte ovisinĩ wa IEBC kũneena namo nĩ kana tũmanye ũndũ tũkwĩntha twĩ na devolved system, kwĩse kwĩntha andũ kũya mashinani mavikĩwa. Lakini pia ĩsotw'ĩka nĩtwavika mashinani andũ mose kula. Kĩngĩ, andũ pia nĩtwĩw'ĩe me na wia nũndũ wa ĩla biometric kana ĩla ĩkwoso ya itho, mayona kula ko syĩkwĩntha syĩkong'ewa. Enda nĩmatavye mekenthe na wasiwasi, ĩsu pia nĩ nzĩa ĩmwe ya kũhakikisha kana mũndũ ndesa ũkũnĩwa kula nĩ mũndũ ũngĩ. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ Ali Gedi, na ũla nĩ mũtongoi wa mũika sub-county-nĩ ya Changamwe na mũteti kyamanĩ kya Wiper, na ũla ũkũweta kana ve na vata wa ĩseso yĩĩ kũtwaiwa kwa nzĩa sya kĩmĩtandaonĩ nĩ kana amũika mavikĩe kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ. Katika ile vile IEBC wameanza kusajili wapigaji kura, system kidogo inaenda chini na vijana wanataka iwe digitalized. Si lazima mtu aende kwa polling station. Kama inawezekana, IEBC wa come up method that mtu hata akiwa kwa shuleni ama akiwa nyumbani anaweza kujiregister as a voter, kwa sababu saa hii kama mtu ako kwa USA unaweza kumtumania pesa na yeye pia anaweza kukutumania pesa. Vile vile hata hizi kazi za online una apply, ama hata unaweza kufanya kazi kwa online. So mahali imefika sasa Kenya tunafaa kufanya paperless, yani bila makaratasi ambayo ile, yani tunataka kudigitalize kila kitu na kupata government services yote, almost more than 5,000 government services imekuwa digitalized. Why not IEBC? Si lazima mtu aende pale kujiandikisha. La pili, kama hilo haiwezekani, tunataka IEBC wapeleke katika hiyo registration centers pale kwa university, TVET na viwanjani mahali vijana wanapatikana. Yu atongoi aa nĩmakũlya amũika kũĩkĩĩthya nĩmeyandĩkĩthya nĩ kana kũkwata ũtongoi ũla methĩĩtwe mayũkitĩa kwa kĩlungu kĩasa o vamwe na kũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o sya kĩũteti. Lazima youth zaidi ya 200 mpaka tuende pale kwa bungeni. Maanake hii constitution yetu, mtu ambaye hana mamlaka zaidi ni governor na president, kwa sababu chochote wanataka ipitishwe mpaka iende kwa parliament. So shida yetu kubwa iko pale kwa parliament. So kwa hivyo lazima wakati tuchukue kura, na kitu ya kwanza tunafaa kudeal nayo, the first thing first, lazima tuwatoe wabunge wote, tuweke wabunge ambayo ni vijana, ambayo wanaelewa na shida ya Wakenya ama vijana wenzao. O na wĩ o vo, yu amũika nĩmakũlw'a kũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩ kana kwosa kĩvĩla kya ũpresident ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Kwoou nĩkũlya Akamba onthe amũika ma kuma Makueni, ma kuma Masakũ, kuma Kitui, pia ve Akamba angĩ mendaa na kũu Shimba Hills na pia Taita Taveta. Tũsukumĩei amũika maitũ, ithyĩ yu ta mbaĩ ya Mũkamba, nũndũ ĩvinda ya Mũkamba nĩvikie, na nĩtwaĩle make decision, na no twaĩle kwosa kĩvĩla kĩĩ twĩkale ta andũ ala angĩ ũndũ pia mosaa, nũndũ ũsumbĩ wĩ mũyo. Andũ measya kĩlaũnĩ kĩsawa ĩla kĩ mũyo, kwoou nĩũthi tũsukumei, tũ make sure silikalĩ pia no yoka kwitũ na nĩtũenjoy ta andũ ala angĩ ũndũ maenjoyaa silikalĩ. Kwoou enda pia kana kaku kaĩ na kĩvandĩ ũkasukume, kala ke na kĩvandĩ pia katosete kula, ũkasukume, wĩse kwĩtha ta Akamba nĩngĩ, no twakwata mwana witũ kw'oko, na nĩtwa make sure nĩwatw'ĩka president. Nũndũ oyu wasisya weka ĩla ĩtawa probability, oyu nĩwe wĩna kw'oko kũasa, na nĩwe pia wĩtĩkĩlĩte nĩ mbaĩ ingĩ sya Kenya. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Kĩthunthi kũũya Kangundo ya wumĩlonĩ wa sua nĩũendee kwĩsĩla ĩvinda yũmũ na kwĩkaĩla andũ ma wendi mũseo vamwe na atongoi kũmatetheesya kũĩva ngalama ya sivitalĩ na kũthika mwana woo ũla wĩna myei ta 2 kuma atiwa nĩ thayũ. Anna Mumbua aweta kana atũmĩĩte ngalama nene kũiitĩthya mwana wake mũtũtia Praise Ndanu, ũla ũnatiwe nĩ thayũ kumana na thĩna wa kwimba akili kana brain tumor, na kũvika vau ataĩtwe mbee wa silingi 450,000 ila siendee kwongeleka kumana na mbĩlũ ya mochari, na ndena kĩndũ ũtonya kũmbany'a kyathĩ kya kũmumaasya mwana wake. Boniface. Anna Mumbua, ũla nĩ nyinya wa mũtũtia, aelesya kana ethĩĩtwe aitye mwana wake kuma mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ ũyũ, vala ũnesie ũsindwa nĩ ũwau wake na kũtiwa nĩ thayũ mweinĩ wa nyanya. Na kuma ĩvindanĩ yĩu ndaaĩsa ũkwata ilovia mbĩanĩu sya kũmina ngalama ya sivitalĩ nĩ kana kũthũmũsya mwĩĩ wake. Twĩ mwei wa kelĩ mwaka ũyũ nĩnawaisye mwana ũkwĩtwa Praise Ndanu Mutua, na naendeea na kũmũtwaa osivitalĩ syĩ kĩvathũkany'o mbaka asa ũkũnwa visa na thĩna wake woneka, ũla nĩ posterior fossa tumor, na namũtwaa KU referral, vala waadimitiwe matukũ 22 mwei wa kana o mwaka ũyũ, na aendeea na kũiitwa. E na ũkwati mũnini na ate na ũndũ mũnene ũtonya kwĩka mũsyĩ kwake, maũndũ maendee no mũitavĩa, na e na syana ingĩ imwĩkwatĩtye na ila siendee na ũsoma. Athyũmũa, ndyaaĩsa ũmũthika nũndũ mbili yaĩ nene, na noyo nĩendee na ũmantha andũ ma wendi mũseo, ma ngoo nzeo, mandetheesye kenda none nathũmũsya mwana wakwa. Nũndũ ta mũsyai, ndwĩsa kwĩw'a wĩ na mũuo ũililikana ve mwana waku wĩ vandũ ũtaaĩsa ũmwĩka ĩla right yake, ĩla nĩ kũmũthika mũthanganĩ. We na andũ make, kĩthito kĩla mekĩte kũitĩthya mwana woo kinya esa ũtiwa nĩ thayũ wake, maaĩsa ona ũndũ ũngĩ matonya ũkwata mbesa sya kũĩvĩa ngalama ĩno, o na kwĩkĩa mĩvothi ya kũsangĩthya ilovia, kĩndũ kĩla kĩtanesa ũsyaa matunda. Na nĩ ũsũe wa mwana. Nĩtũnaitithisye mwana na kĩla tũnaĩ nakyo kĩnathela, tũnakĩlĩla tũi twatwaĩka tũmini harambee weethĩa tũitethya. Ĩna twakathĩa andũ molau moke matũtetheesye mwana aike ĩkala mokyalĩ, naitũ tũikwata mumo. Ĩvinda ya ũwau, kĩla kyaĩ kĩteka nĩtwatee, na yu vai kĩndũ kĩteka, nũndũ o na yu mĩũnda ĩivo, no kasilo kanini, no kala nĩmaa. Nyie nthũkũmaa o ivalũa, na ĩla nawaisye nĩnambie o kwĩkala nthĩ, nesa kũthi kĩvalũanĩ, nũndũ natwĩa mwana sivitalĩ. Ĩla wathyũmũie nyũmba vava, ndyĩsa kumaalũka ngathi vandũ ndonete nathũmũsya mwana wakwa. Wendi woo kana ũkũlyo woo nĩ kwĩ andũ ma ngoo sya ũlau vamwe na atongoi kũlikĩla na kũmatetheesya kumasya mwana woo, ũla yu wamina ta ĩlungu ya mĩei ĩlĩ ate mũthike, na mũsyĩ ũyũ ũte na wĩkwatyo ũngĩ matonya kwĩka kũtwaĩsya kyathĩ kya ũmũthika kana kũĩva ngalama ya sivitalĩ. Ĩĩ, na ithyĩ twekĩtaĩa Ngai o ũla waetie mwana ũũ ĩtheo wa sua oseleele. Ĩĩ, na tũikayĩwa andũ masisye kana ve andũ o ma ũlau matũtethya, nũndũ twĩthĩĩtwe tũkĩkayĩa ayũmbe, makansala, na vai kĩndũ mesĩ yu ta harambee tũkũnĩte kelĩ. Nĩũkũlya kwa ndaĩa andũ ma wendi mũseo mandetheesye vata ũyũ none nathũmũsya mwana wakwa. Ndiũmakũlya atongoi onthe ma Kangundo na Masakũ yonthe mew'e kĩĩo kyakwa. Kũvindya kwingĩ, kĩmako na ũkya nũendee naĩ kũmbĩla mũsyĩ ũyũ, na kya vata nĩ makwate ũtethyo na kumasya mwana woo na nzĩa ĩna waĩlu na kũeka ũkua ĩvinda yĩasa. Kuma Kangundo, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ tũikwatya kana mũsyĩ ũsu nĩ ũkwata ũtethyo nĩ kenda maũndũ asu mamine kũvĩta. Na ĩndĩ twaĩlĩte ũthyũ ũthyũmũonĩ, tũtendete ũthyũmũonĩ nĩ ũlilikanie ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na ũneeni wa amwe ma atongoi kuma silikalĩnĩ ta mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki kana Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaĩlĩte kũlika silikalĩnĩ? Nĩsoma mawoni maku kwĩsĩla 23915 na kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Wasĩtye, "Tumechoka na upuzi, Kalonzo aende kwa debe, la sivyo Wakamba tutakataa kudharauliwa." Samson Likoni kuma Mombasa. Ũngĩ akasya, "Kalonzo alike silikalĩnĩ, na ĩndĩ hatutaki Kalonzo kunyanyuka kwa oppositions, atulie hapo. Ruto enda ũmũkenga nĩ kenda amwĩkye nza after osa kĩvĩla." Nĩ Evans kuma Makĩndũ. Tũthyũ ũthyũmũonĩ nĩtũkĩte. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa 9 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 30 twĩ Mombasa, Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 30 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ tukũ 1 mwei wa 10 twĩ Matiliku kya Mbeo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 2 twĩ Mũlolongo, kũthengeana na Automat Supermarket. Supermarket, ĩla yĩ ĩtheo wa 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Wakatano matukũ 3 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wathanthatũ matukũ 4 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsyanĩ twasyokethya, kaũ wa kĩ-mũsyĩ wĩwetekana ta ũendee kwĩkathĩĩa mũno kauntinĩ ya Kitui, vala Kivũ Thomas Munya ũkwasya ila syĩko ii syeethĩwa nĩ syana nĩsyo sitiawa iyũmĩa. Kĩtuminĩ kĩĩ Munya nĩwakũlya silikalĩ kũlikĩlĩĩla kũsũvĩa syana, aikũlya asyai kũmantha nzĩa sya kũthĩnĩkĩa ngusanĩsyo syoo vandũ va kwĩkony'a na kaũ. Onesmus. Are part of the women journey. Aineenea kaũ ĩla kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, chief wa location ya kaũ Thomas Munya nĩwaelesya kĩmako kya kũkĩla kwa wa kĩ-mĩsyĩ, ĩiweta kana ndũa kĩvathũkany'o nĩsyandĩkĩthĩtye syĩko sya kũmakya ila syĩkĩkĩte mĩsyĩnĩ mbingĩ na kwĩkĩa syana mũisyonĩ wa mesilya. As a professional mediator kana mũkwatĩanĩsya wa maũndũ ma syĩndũ ila syĩ conflict kana mathĩna ala me mĩsyĩ, nenda kwasya kana ĩla vethĩwa na kũemanwa kana kũlea ũkwatĩanĩa mũsyĩ, kĩndũ kya mbee nũseo kwĩtha mũndũ mũka esĩ syana syake syĩva, amba ũmanya syana syakwa syĩ ngalĩko yĩva, na ti kwa kũsinenga maũvoo kana information ya ũsyananga, nũndũ syana syĩna protection. Ve act ya ũsũvĩa syana kumana na maũndũ ma maũmanyi mate ma ũitethya. Nĩwaweta kana ĩla kwaumĩla mathĩna mĩsyĩnĩ, syĩko mbingĩ syĩthĩĩtwe iitiawa mate na mathayũ, vala ũkũkũlya ala me mĩtwaanonĩ kũkunĩkĩla kwa vanene kwaumĩla kaũ, amwe makamba kwĩveta mĩsyĩnĩ ĩla mĩthato ĩ mbingĩ kwĩ kwĩkala vau, kĩndũ kĩla kĩtonya kũete wasyo wa thayũ. Mnaweza vita? Ni mũtinie kũza tũkundi ũza mũndũ, ũkũza mũndũ ũme ngundi za syana. Saizi ũkũkwambĩa kanganya kwoko ũkũniwe vaa tene. Ũkũniwe tene. Ũkũniwe kyaũ? Au wenyu mũwĩsĩ. Au wenyu mũwĩsĩ. Ati wa mũnuka au wenyu mũwĩsĩ. Kĩla mũndũ atũnge kaũ wake vala wĩke ata ĩ? Na vala ũkũnĩaa nesa, ũkũnĩe vai. Vala ũkũnĩaa nesa, kũnĩa vau. Ũkũnĩe vu, ũkũnĩaa nesa. Wĩthĩa mũndũ ũsu ayũkĩle atulĩte ũtulĩa. Wethĩa mũndũ kana wakũsa ngundi unaisha mapema. Sawa sawa? Na mũso wambĩĩsya kĩnene wambĩĩa ũtesa ila syana syaku. If you love your kids, reduce your mouth, reduce your battles, fight like a professional. Kĩvo nĩwathingĩla kana haki sya syana nĩsyaĩle kũsũvĩwa ĩvinda yonthe na kũkũlya silikalĩ na makundi ma kũtetea syana kũkunĩkĩla na kũsukumĩa mũuo mĩsyĩnĩ vamwe na kũsũvĩa syana kuma kwĩ syĩko sya kaũ wa kĩ-mĩsyĩ. Na ũseo ĩla twamina kũemanwa, ethĩwa ũndũ ũsu ndũtonya ũkwatĩanĩwa katĩkatĩ wa mĩsingi na nzĩa ila sya kũkwatĩanĩsya, alternative dispute resolution mechanisms, nĩtũũkũlya kana wĩse kwĩthĩa mũndũ, o ũndũ tene kwĩkawa mũndũ ayumaalũka, aithi vandũ wĩsĩ kana vaa nĩ safe, nĩ va ũmũsũvĩa we na syana syake, airipoti kĩndũ kyu either kwa polisi kana kwa administration, nĩ kenda mĩao ĩatĩĩe na syana siisũvĩĩka. Mũno mũno kĩla tũkwona kĩna mũisyo nĩ andũ kwosa sheria mokonĩ moo. Tũikambĩĩe ndeto sya kũthothea nduuthĩ na kwambĩĩsya kaũ, nũndũ kĩla kĩtonya ũtũtethya nĩ ithyĩ kũneenany'a, tũineenany'a kwa institutions syonthe ila siĩtwe nĩ serikali kwondũ wa ĩla kwethĩwa mathĩna tũneenany'e. Ndilivoti ya Vilingi wa Mũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Asyai nĩmakũlw'a meove kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya nĩmaĩvĩa syana syoo ilovia ila syĩkwendekana masukulunĩ syĩ vo syana syoo sya imanyĩsyo sya ĩũlũ na ila sya secondary. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kwĩ mũyumbe wa Masinga, Joshua Mbithi Mwalyo, ũla aneenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Kĩkumĩnĩ kũya Masinga, waweta kana oyu silikalĩ ndĩna ilovia sya kwĩana. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Tanaranji wako wapi? Mũmbunge Mwalyo nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ asyai kwĩkĩa vitii na kũĩkĩĩthya nĩmaĩvĩa syana syoo ila syĩ masukulunĩ kĩvathũkany'o syĩ vo imanyĩsyo sya ĩũlũ, fees, nĩ kana maendeeye na kwĩkala masukulunĩ. Kwĩna thĩna mũno wa mbesa, mbesa mũno syĩna thĩna mũno, na syana mbingĩ mũno pyũ nikũĩtwe. Nĩw'o ĩ? Syana sya form 4, sya secondary, sya university, kĩla kĩũmathĩny'a nĩ accommodation. Nũndũ mbingĩ nĩngũnĩĩte simũ. Nĩenda asyai mũĩve mbesa sya accommodation sya university na colleges, nĩ kenda mwana ũsu ndakenũke, nĩ kenda silikalĩ inengana ĩla scholarship manaisye maũnengane pamwe na HELB, ndĩkethĩwe mwana ĩu ate sukulu nũndũ wa 4,000, 3,000 sya accommodation. Yu kĩĩo kĩu syana indũmĩĩte message ikandũmĩa, ũkethĩa nĩw'a syana isu ithĩna, na ũkethĩa nĩ ũthĩna ngoo. Kwoou tetheesyai vyũ vala vatonyeka. Eka nasye mwaitũ ũkomete vaa, nyie ndiĩ mwĩsĩ. Mwalyo aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũũya Kĩkumĩnĩ Masinga, nĩwaweta kwa oyu silikalĩ ndĩ na ilovia sya kwĩana, na kĩtuminĩ kĩu asyai nĩmaĩle nĩ kwĩkasa. Secondary school, nĩmwĩsĩ bursary tũnanenganie yonthe, kĩla kana 3,000, na university 5,000. Yu kĩla kĩnatialĩte nĩ tũvesa tũnini ambayo tũnanengie syana 120 ta ipushi sya mbolikei university nthĩnĩ. Na nĩmũnoonie tĩilonji syana isu iithi university vaya kwa CDF ovisinĩ. Kwoou nĩkũlya asyai, tafadhali, tetheesyai syana, nũndũ ũsu nĩwe ũkaũtethya na itetheesya syana syaku ila ingĩ nini. Nĩnamũadvise nesa, mwĩkase. Nũndũ yu vai kĩndũ, o na wathi ovisinĩ ũsu, vai ndululu ĩtiele o na ĩmwe. Mwaka wavika vau wĩthaa wakĩlanĩlya financial year ĩngĩ. Kwoou financial year nĩ ya 25-26, na mbesa syayo syũkaa next year, January, February. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Atandĩthya ma maiũ sokonĩ wa Mwingĩ ala mathooeasya nza wa malikiti ya mboka mũthenyanĩ wa soko ya Mwingĩ nĩmenda mũnusuvaa wa Mwingĩ ũmakĩe myũnyĩ ya kwĩseseea sua o ũndũ ũmwe na mbua ĩtina wa ũvangi wa masoko wa mũnusuvaa wa Mwingĩ kũmakuthũa atandĩthya asu nza wa malikiti ĩsu. Atandĩthya aa nĩmateta kana nĩmakũsĩĩaa wasyo viasalanĩ woo ĩtina wa maiũ moo kwanangĩka nũndũ wa sua, na yu menda kana mena wia wa maũndũ kũthũkĩĩa yĩla mbua ĩkwĩsa kua, maiwete nĩmaĩlĩte ũthĩnĩkĩwa kwa kwĩthĩwa o namo nĩmaumasya koti. Linda Mũsangi. Uangalie hizi ndizi zimekauka. Hiyo avocado, angalia, hata nilikuwa nimefunikia hapa. Atandĩthya aa nĩmaelesya kwĩthĩwa methĩĩtwe motea maiũ moo suanĩ, kĩĩ ta kĩothothetye ũtandĩthya woo kwĩthĩwa ũte na vaita ũndũ vaĩle, kumana na sua kwĩthĩwa yaĩtye mũno, vala maiũ aa mavya nĩ sua methĩĩtwe makwanangĩka. Hii jua, hebu angalia vile imewaka na niko kwa jua saa hii. Na tunatoka huku saa 10. Hata hawezi kuangalia hivi atufunikie hata kidogo hivi, hapana. Ni pesa tunalipa kila siku ya kazi. Na kuchomeka na mashida tu. Sasa hivi, serikali ituangalie jameni. Tuwe mahali safe. Tujengewe mahali, tuwe mahali safe. Tukae, tusichomeke, vitu yetu isiharibike. Tusiwe na unyonge wa kukimbianga tu kuenda shambani kuleta mzigo, ikija ikiharibika tunatupa. Hiyo si kawaida. Tuangaliwe na serikali. Kama serikali inataka wamama wawachague next time. Nĩ vala meũweta vala meũtea maiũ moo ta plotinĩ syene ĩtina wa ũsukumo nza wa soko ĩĩ, moweta ta mena ĩvinda yũmũ kũthũkũmĩa sokonĩ ũũ. Alituondoa akakuja akaweka fence. Sasa huku hatuwezi vuka tuweke mzigo. Tunafinyana hapa kufinyana. Soko iko mbaya juu haina pesa kwanza. Vitu tunanunua bei kali tunakuja kutupa huku. Hatununuliwi na njia inayostahili. Customer meo kuo huo. Yu nĩmamenda serikali ya Kitui ungu wa mũnusuvaa ya Mwingĩ ĩkĩĩthye nĩmakĩwa mĩunyĩ ũndũ ũmwe na soko ũũ na kavindanĩ kaa twelekele ĩvindanĩ ya mbua. Ũndũ ũmwe na soko ũũ kwĩthĩwa na kĩw'ũ moseng'a koti woo ũtũmĩkaa kwa nzĩa mya kwĩanana na mathĩna ala meũweta ta methĩĩtwe namo. Tuwe mahali safe, ati hatuwezi wakiwa na jua na hatuwezi nyeshewa, na vitu yetu iwezi haribika. Na ni kama mama mboga. Sasa mimi nimechokeshwa ni hiyo kitu mama mboga. Sisi huku hakunaga maji, hata kufunikwi. Choo tunalipa, kanjo tunalipa, nashindwa hizo pesa ni za nini? Umeona, kama sasa hivi, hebu angalia avocado zangu zimechomeka. Tumekuja huku usiku, usiku, usiku. Choo tunaenda, kama hujapata pesa utaenda huku kwa kichaka. Kwa ajili hakuna maji. Sasa utaenda kulipa na nini? Na vile kumekauka, hakuna maji, si ndio? Kama sasa hivi tumekuja asubuhi, tuoge, hakuna maji. Kama asubuhi ukifika hapa na lori, mtu wa kanjo yuko hapa. Aongeleshe hiyo lori inataka 2000. Hiyo ingine 3000, unashindwa hizo pesa zote za kupeleka wapi? Imagine, na sasa hivi unaitwa mama mboga. Mama mboga nini? Na sasa hivi sisi hata sio mama mboga. Sisi ndio tumebeba hata wheelbarrow na kichwa. Umeelewa? Wheelbarrow tumebeba na kichwa na tumechoka. Tubebe watoto na mgongo, wheelbarrow tunabeba na nini? Na kichwa. Kusukuma tumesukuma na hii maisha. Tukasema sisi wacha tukae hivyo, tukiangalia wiki ijayo hatutalipa kanjo. Sasa, haikuwa ikiwa hivyo, ilikuja ikiwa fresh na saa hii imechomeka. Tena tunachomeka na jua. Hapa tuko kwa jua, vitu yetu inachomeka na haitoi pesa yenye inastahili tupate. Tunaenda hasara. Kazi yetu ni kuendea shambani tukileta huku, lakini hatupati faida. Sisi wenyewe tunachomeka, tunarudi na mizigo, tunaenda soko ingine. Hii vitu yangu ikikosa kuisha, napeleka Kitui, ni gharama tena. Ikiwa imechomeka hivi, hawawezi inunua. Hapa tuna shida mingi sana hapa. Tunafaa tujengewe mahali. Kwanza wamama ndio wamebaki soko. Kuna mwanaume anaweza chomeka hivi na jua akae arudi tena soko? Ni wamama, wamama waangaliwe. Na mama ndio taifa. Vilingi Ndonyi kuma vaa sokonĩ wa Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Mũsyaĩĩsya nĩtwamina, ĩndĩ maũtũmani maku elĩ ĩũlũ wa kana Kalonzo nĩwaĩlĩte kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, o tondũ amwe ma atongoi kuma silikalĩnĩ evo, mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki methĩĩtwe mayasya, wasĩtye ndakalike kwa Ruto ona vanini, aũngame weka, Kenya wamechoka, watampea kura awe president mũya wa mũlolongo. Ithyĩ Akamba nĩtwanoie nĩ kwoneka twĩ ndia. Kalonzo naeme vau ũĩ nginya twose kĩvĩla 2027 nĩ Angelina Vaati Kitui. Na ĩndĩ twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai mũthya wa vilingi wa maũvoo.